Abantase ayihlalani phansi ke sanhlani phansi yabona phe bomini ne kukho umuntu oyikekayo lo muntu singathi ngukade somlive then ke ngoku kubekho umuntu oyikwa ndim personally yabo personally into yakho ndamoyika angwani mawumela yabantase hayi yabona kule ayenzileyo ngalanto kaKarim hayi undibethe bantase ndaqoma ndamoyika lo bhuti andikaphefumli kulaa nto. Ndiyakhumbula mos bantase into yobana uDragon Ball Z uye walentoza uye kwafuneka into yobana avele kuMadlanga Commission ngoLwesihlanu yava fike ke laa gqwetha lakhe lidikayo yho liyadika liyonyanyisa igqwetha likaSuleiman Karim andifuna ukuxoka yava hayi nyhani lifike bantase ligqwetha lakhe libe lisithi into yokubana ya iclient yam besingazuyifosta into yokubana ibonane nogqirha beMadlanga Commission kwathi so basically client yam ayifunanga ubona ugqirha lo urecommendwe yiCommission yava wabe sithi ulo mntana uCeline Dion into yokubana hey commissioners kwalento besiyicelile because siye sacela i-bank records yabo bank statements and all of that zezi company zika-Dragon Ball zimbini and nezo bank records asikazifumani because into esinayo ngoku ngamabaribari basically from uBrown Mokgotsi and here and there and from his first testimony yaqonda so abanayo yonke into abayidingayo as commissioners to make findings on whatever is happening ngoDragon Ball Z and ke ngoku from his first appearance abantu abayeba implicated nguNomkids nolobhuti moyikayo yaqonda abantu asizube sibizane negama lakhe because ndizixelile into yobana ndiyamoyika yaqonda sharp. So kulonto ke ngokubantase kwabe kusithiwa iMadlanga Commission wathi ke nakho into yobana akazukwazi uya kuMadlanga Commission because he's got mental issues and we respect that. Into ke ngoku eyayasibhida into yobana kwathiwa naku ebonakala koWoolworths kwathi but bekuthiwa ulele flat anxiety ne depression mandase kwathiwa naku yabonakala koWoolworths kwathi nakaguli lo muntu yava. So Madlanga Commission obviously approval lonto leyo then i-lawyers zakhe zathi lo muntu lona ebeyothenga nje lento beyoyithenga ngalamini otherwise nyano lele flat kwathiwa iMadlanga Commission okay sharp sifuna into nokubana sifumane ne-report from a different doctor i-report ezasixelela into nokubana because ke cacile into nokubana uDragon Ball Z ne-doctor wakhe banje so sifuna ufake wethu udoctor naye ajonge into nokubana i-report zabo zizawufana na then we can take it from there. So ngoLwesihlanu xa befika kufika akho report akho bank statements akho yonke laa nto bantase yava and ke ngoku uthi uDragon Ball Z akayi apho uthi libalani ngam kuMadlanga Commission and ke ngoku bantase iMadlanga Commission is left with how many months I think iphela ngo-October yaqona i-last report ingabizwa ngoNovember I think I could be wrong bantase dates niyandazi nani yaqona so ke ngoku bantase sikulonto ke ngontwana uthi lo mfundo ithi Madlanga Commission we do not have enough time into nokubana simane sisenza le back and forth nalo muntu so uCeline Dion wathi no commissioners my suggestion is that nenze recommendations based on what we have already yaqonda awutata Madlanga wathi yabona le sisigezo lesigezo and ke bantase thina sisalinde richest general in the country so asifuni into nokubana kubekho abantu abangazuya kuMadlanga Commission gqiba bayekwe because bantase I feel like if utata uMadlanga akabikho harsh a lot of people are not going to go so ke ngoku utata uMadlanga uthe you know what kuzovulwa i-criminal charges against lo mfu kuzawuvula i-criminal charges and ke ngoku ndifuna bantase xa kuvula i-criminal charges kwenziwe umzekelo ngaye yabona laa nto yenziwa kuBrown Mokgotsi into yobana angafumani nebheyile for into encinci kwenza umzekelo ngaye because inkulu into ayifihlayo and umkhulu umuntu amprotectayo nam ndiyamoyika so ke ngoku sikuloo nto bantase into yokubana iMadlanga Commission ithi izawuvula i-criminal charges against Dobhuti and I feel like guys asinokwazi urenovate noba iRobben Island like niyaunderstand bantase sirenovate iRobben Island phofu singayirenovate kuvele nje kuqiniswe qiniswe nje laa ndawo yezitsixo yiyo kunjeya aba matrasi bengaba matrasi be-apartheid yiyo kunjeya
qiniswe nje izitsixo. Nala room ye-punishment, yabona la room ye-punishment kwakupanishwa kuyo Tata Mandela nomama waWinnie Madikizela Mandela, sipanishe napha like ingathi ndiyawakhumbula amapolisa e-apartheid ngoba harsh ngoba harsh, not ngoba racist, but iyadingakala laa nto bantasi, utorturishe ude uthethe inyani. Because what do you mean into yokubana wena kukho abantu abaprotectayo, kukho abantu oboyikayo wena ukudlula thina wena apha eSouth Africa? Yho, hayi ndidanile, ndinomsindo, ndine-mixed emotions kuyo yonke le nto. Nam ndivele ndalala flat i-depression after ndivezo ndaba ndathoma hayi bo, kanti manjani mantasana oSuleiman Karim, banjani umntu abesikathandi apho. Kuthiwa urefusile ukubona ugqirha weMadlanga Commission, wathi andizuyenza loo nto. Kwabe kusithiwa but anything can happen, wathi yeyi ndizawufeyisa ii-consequences. Xa ndizifeyisa into endingazuyenza kuyobona ugqirha, andizubona gqirha wabo mna. Yebantase kuthiwa wakhupha amehlo iindlebe zenjenje, zihleli zenjenje kuthiwa zathi. Oh, mna into endinayo ngumsindo, into endinayo zii-mixed, andizazi uba ndizenzeni bantase. Andiyazi eyona punishment esingayikhuphayo enoba kanti enough emntwini othi I'm not gonna go there. Because kaloku nanku sisalinde uRiches General, because uRiches General uthe into ezifunyenwe efowunini yakhe obviously zizawubulalisa abantu. Sisalinde uRiches General into nokubana aye kuMadlanga Commission. Instead nge-first time kwafuneka ayile wazibasa. Ndiyathanda nami ukwenza impazamo ndithi wazibasa, wabaseka, uyaqonda. So ke ngoku angabuya nenye excuse yesibini, abone le nto yenzeke kuSuleiman Karim, athi nama ndiyapho, mababone babenza njani. Inoba ndingaphambana apha entloko ke ngoku, inoba ngachola amaphepha. Yho, but ndiyayithanda ke into eyenziwe nguTata Madlanga, into nokubana athi obviously no, le nto lena abayenzileyo izawuseta into erongo. Yaqonda. I'm hoping over the weekend bazawuhlala imarinate kubo, bacinga into nokubana i-punishment eyona i-right izawuba yile. But ndiyabathemba ukuthi Madlanga Commission, wonke umuntu osebenza phaa ngoku siyamthemba bantasi. Alikabikho inyawo likaJambas, isandla semfene, yonke laa nto, okanye umzimba kaJambas awukabikho phaa. So let's have hope bantasi into nokubana kuzawuza into esinethemba into nokubana ya isharp. But okwangoku silapho bantasi.